course there is. So let's watch it. Let's watch Resident Evil Requiem from yesterday's Capcom showcase. But in this Capcom showcase, they just show us 4 minutes, and they said go in the Resident Evil portal, subscribe, do all this kind of stuff in order to be able to have access to, you know, to the full deal. So I did that, and we are gonna watch together. I didn't watch it. We are gonna watch together the full deal. Let me find it. And that's how who became ambassadors, right?バイオハザードとしては割と新しいタイプのキャラクターを作ろうとしています。プレイヤーと同じ。I mean, this is not good, right? You cannot see. You cannot see the subtitles. Give me a second. I'm gonna change it. I'm gonna change to that, and I'm gonna put it here. So now you are gonna be able to watch, right? Yeah. 同じ目線で一緒になって怖がれる、こういうキャラクターを狙っています。物語の中でもちろん彼女も恐怖を克服し成長していくんですけども、 FBI 捜査官なので This house is gonna be a fucking mansion. 冷静な推理力とかも発揮しつつ活躍するキャラクターになってます。レオンを主人公にしようっていうのは実はずっとあったんですけども、どうしてもレオンを使ったバッチバチのホラーっていうのが割と難しくて、落ちてきたバケツにびっくりするとか、そういうレオンってそんなみんな見たくないやろっていうところで、じゃあホラーと食い合わせ悪いよなっていうのがやっぱりありましたけど。ファーストトレーラーご覧になって分かるように、グレース自身がすごいいろんな目に遭うんですね。 PV で断片的には入ってるんですけれども、逆さずり一つとっても顔の赤らみ、高揚感であったりとか、うっ血してる表現、あとは髪の毛もかなり力を入れてまして、自分たちでスタッフと一緒にプロの方を呼んで実際にウィッグを使ってそこからシミュレーションして CG を落とし込んだりとかもしています。バイオハザードレクイエムはですね、一人称視点と三人称視点2つの視点で自由に切り替えながら遊ぶことができます。主観視点だとその恐怖を間近に感じることができて、緊張感のある臨場感のあるゲームプレイっていうのが可能になります。三人称視点だとキャラクターの肩越しでの視点というところでアクション、そういったところがよく見えるゲームプレイになると思いますので、アクションが好きだなって思う方には三人称視点の方がおすすめです。滅菌作戦以降30年近く経つんですけども、ゲームの舞台として登場します。その当時アンブレラ事件っていうのでシリーズがヒットして、それ以降もさまざまなキャラクターたちが、いろんなラクーンシティって起きた事件をきっかけに立ち向かっていくようになったり、人間成長したり、そこに今回この表現のメスを入れるっていうのが作り手としてはやっぱりかなり緊張感を持って臨ませてもらったっていうのが大きかったですね。ラクーン事件に関わった、もしくはラクーン事件に巻き込まれて大きく人生を変わってしまったり、命を落としてしまったりと、そういった登場人物がたくさん出ます。レクイエムは彼らに向けての言葉通り鎮魂であり、もっと言うとバイオハザードシリーズ、ラクーン事件、アンブレラをきっかけに生まれたシリーズのある種一つの区切りという意味でレクイエムというタイトルをつけています。バイオハザードレクイエムは2026年2月27日に発売予定です。2026年3月にバイオハザードシリーズ30周年を迎えます。30周年記念タイトルの名に恥じぬようなゲームとして本作リリースしたいなというふうに思っております。Raccoon, yeah. I mean, Raccoon is kaput. It's finito. They, you know, in the other games and in the universe, they, in order to stop the infection,
they nuke the whole goddamn city, so it's not gonna be anything. That's why everything looks abandoned. And that was the trailer that they showed us in Summer Game Fest. In the end of it. Grace Ashcroft. Yes? My office. Coming. And this is the girl from the 7 and the 8. Yeah, it's amazing. If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3. No, 2 days, tops. Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now, I need a good technical analyst on this. Okay. I need your eyes on the crime scene. The Renwood Hotel. I know that's where your mother was murdered. Alyssa died 8 years ago. Perhaps it's time for you to face the past. Grace. It said Alyssa. You didn't say Mia. Alyssa is Jovovich. Okay. What is this? Hey! Help! So maybe it's not the girl. Stay close. They're coming. I know now that you're the one that I've been searching for. Special one. The chosen one. Miss Ashcroft. That's how Raccoon is. Investigating all these strange deaths, huh? We need to keep our voices down. Have you seen the same shit I've seen? Please know that you are my hope. Everyone's gone. Stay away from that!バイオハザードレクイエムはシングルプレイかつ、オフラインのゲームとなっています。いろんな、要素を詰め込むっていうことは、できたと思いますし、実際我々もこのタイトルのごく初期では、いろんなシステムの検討っていうのを行ったんですけれども、よく噂はされてますけど、オンラインのバイオハザードですとかオープンワールドバイオハザードですとか、そういったところを試してみたりっていうのを長いことやってました。で結果としてですね、面白みのあるもの自体はできたんですけども、ファンが見たいもの、やりたい体験ってそういうことじゃないんじゃないっていうところで、仕切り直した結果、今のバイオハザードレクイエムっていうのが生まれました。僕が作ったバイオハザード7はとにかく全てを恐怖のために作ったように、とことんまで恐怖にフォーカスする、全てが怖くするために作る、ここを歌ってて、それ自体は一定の手応えが出たと思いますし、皆さんからもとにかく怖いという評価をいただきました。それからバイオハザードシリーズはリメイク2、ゲームプレイでしっかり怖さを感じられるタイトルでした。それから RE4、ゲーム性自体はアクション性強いんですけども、高い緊張感ですとか全体で醸し出すムードといったところで、やはりしっかりとした恐怖感を感じられると。恐怖のいろいろな発展っていうのを僕らは見つけてきたのがあったんですね。そういうところで7で作った恐怖、これをコアにしつつゲームとしても一つ前に進めたい、
そういう思いで作ったのが I'm gonna talk about that やみ after. つきになる恐怖というのはですね、恐怖というのをコアにしつつ、それでもやめられない、もっと先が見たいし、死んじゃったんだけどこうしてみたらよかったんちゃうかなとか、次はこうしよう、そしてその恐怖を乗り越えた時の達成感でもっとやりたい、中毒性があるぐらいやみつきになると、こういったゲームプレイ体験を作ろうじゃないかっていうのがレクイエムの目指したものです。フィルムノワールは映像的に端的にモノクロでっていう意味合いもあったりとかはするんですけれども、局所的に街が舞台だったりとかもしますんで、都市部の犯罪であったりとか現代劇の中のサスペンスっていう要素も含まれてます。そういった、金属と反射とフィルムノワールという言葉を合わせてメタル&ノワールというコンセプトを掲げました。メタルっていうのは文字の通り、金属であったりとか、CG グラフィックの中では、反射リフレクションを指します。メタルっていう部分に関しては、過去作は結構田舎が舞台であまりそういった草木とか自然物は多かったんですけれども、今回は、結構街、ラクーンシティも含めてなんですけれども、現代劇のある、シチュエーションが多いので、そういった映り込みであったりとか鉄金属が、かなりフィーチャーされるであろうというところで、テクニカル的にも結構力を入れて、表現していった部分です。やはり分かりやすいのはビジュアル表現だと思います。トレーラーでも見ていただいたグレースの例えば交際表現、そこから読み取れる表情ですとか、汗ばんだ肌の好調、そういった人物の表現が、これまでもなく本当にいる実在感、そういうところを目指して格段に上がったものになっています。コンセプト的には今までにいないような、ゲーム中でも知恵と工夫で難局を乗り越える、そういったキャラクター性が出来上がってきました。ホラーをやるっていう上で必然的にそうなっていった部分もあるんですけれども、今までの主人公たちのようなスーパーヒーロー像としたキャラクターではなくて、彼女なりの力で、切り抜けていくと、そういったところが一つの魅力になってます。今までのやっぱりキャラクターにはない、ちょっとその内気な感じ、ある種そのホラーゲームの主人公らしい、キャラクター像になるんでしょうけれども、そういったものがダイレクトに反映できているのではないかなと思ってます。もちろんバイオハザードのプレイヤーキャラクターなので、必要なアクションとか銃の手さばきみたいなものは FBI 捜査官という設定を持ってですね、しっかり対応できるようになってるんですけれども、ちょっと動作自体がもじもじしたりおどおどしたりっていうところもあったり、新鮮なイメージっていうのを皆さん持っていただけるんではないかなと。今や、愛されるキャラクターとなった、イーサー・ウィンターズ、そうだったように本作のグレースも、よりプレイヤーに愛していただけるようなキャラクターに仕上がってきているというふうに思います。物語を進めていくにつれてグレースの境遇だったりとか、物語での、仕打ちみたいなものもそこに感情移入してしまったりだとか、そういったところで、プレイヤーに、共感をより感じられるような、キャラクターだと思います。グレースのその髪型っていうのは、シリーズの中でも、珍しい、ちょっとショートカットだけれどもふわっとしたような、主人公たるキャラクターには、癖っ気のような結構特徴がありまして、で、今回キャラクター性を掘り下げていくときに髪の毛で、そういった部分を、表現できないかなというところで、ああいった髪型にしていますね。デザイン自体は簡単ではあるんですけれども、これを実際に 3D でやるとなるとかなり大変で、プロの方を呼んでウィッグを実際に作っていただいて、ファースト PV で逆さまの状態があったかと思うんですけど、実際にウィッグで逆さまにして癖っ気のある人間が逆さまになった時ってどういうふうに髪の毛って流れるんだろう、そういったものを一つ一つやっていったっていう感じですね。実は CG で近しい形までは行ったんですけれども、その先にどうしてもクオリティが伸びなくてですね、ちょうどその時プラグマタチームでストランドっていうのをテクニカル的に掘り下げてまして、REエンジン自体が収録してきてまして、立ち読んで
培ったノウハウを取り入れられるっていう、そういう基盤が整ってますので、グレースにもストランドをちょっと使ってみようということで、それが思いのほか品質が出てですね、ストランドで髪の毛の柔らかさを表現するだけでなくて、追われる、シーンではライターをかざして髪の毛の向こうに光があるというシチュエーションが用意されてるんですけれども、そこで髪の毛の光が透過するっていう、かなり表現的にはうまくいったなというところになりますね。Okay, they're gonna release more stuff, right? Okay. They're gonna release more stuff, I assume. So we watched all the Resident Evil movies with Jovovich. These 3-4 couple, past days, right? To refresh our memory. We are gonna watch the new movie that came out that we didn't actually like. We're not gonna watch the series because it was crap, right? And I've been there when the first Resident Evil came out. I was studying as a programmer, a multimedia programmer. And I remember one of my friends that he was studying programming as well, which was a graphic designer. And that's how I learned graphic designer and Photoshop and all this kind of stuff. He taught me. I was 19 years back then, I think. Something like that. When I was studying. He told me, I have a CD, a new game. Did you try that? Do you like horror games? And I say, yeah, of course, I'm a horror addict. I love horror games. He told me, you should try this, man. And that was, back then it was, we were copying CDs, right? And he gave me the CD, and I installed it. Back then I had a Pentium, right? And I said, okay, let's try it. Let's give it a go. And I remember I returned from the school, from the college, and I went to my room. I closed the lights. That's how I played video games. I closed the lights. And I installed I put the CD and installed the game. And I said, okay, let's try that. In the first Resident Evil that came out back in 1996, I think, or 7. 6. I think 6 came out. I played it in 1997, I think. The first one, not the remastered edition that they have now. The first one, the intro of it was with real actors. They were coming with a chopper. And they were talking about, they were special forces, and I said, what the fuck is that game, man? He told me it's a horror game. What the fuck is that game? And they were saying, an opening scene with the special forces, with the chopper, they're coming down, something went wrong, and they had to land, and they were running through the forest, and there were some dogs running us, and we came up to a mansion. And I didn't know what the game is all about. It was, it was a big evolution back then in the gaming horror industry, right? Resident Evil and Silent Hill made a big impact back then in the horror gaming industry. And I played both of them when they actually were released, right? They have changed all the horror gaming industry as we know it. And I didn't know that the Resident Evil game had anything to do with zombies or T-virus. I didn't know anything about that. And I installed it and I went to the mansion. And when you went to the mansion, the cutscene ended and you were playing with, with graphics, right? And you were playing with Jill Valentine and another player. And they split up and they said, okay, let's go and investigate the mansion because we don't know what's in here. We don't know. They didn't have any idea what's going on and what's happening to this mansion. And they said, let's look for survivors. And one of the most iconic things ever in any game, and I remember that because you didn't know that there were zombies in the game and what the game was all about until that particular moment. And as I was investigating the mansion, at some point I went somewhere and there was a cutscene, and I saw that. If I find it.
Yeah, I found it. And that's how the graphics looked back then. Okay, that's what we played back then. And as I was playing, I didn't know what the game was all about, right? I have no fucking idea. At some point, I saw this. We were looking for survivors, and the character said, oh, I found a survivor or something. That's how the game, the first one, looked like. That's the most iconic... Yeah, that's the most iconic cutscene ever. And I was like, what the fuck? That's how you knew that the game had to do with zombies and stuff, right? And after that, you found that everything was revealed with the T virus and Umbrella Corporation and all this kind of stuff. So to come back to you, Janos, yeah, the second one and the third one were very. They did a very big impact in Resident Evil series, and it's one of my my loved ones, right? My favorite ones. But the most iconic for me was the first one because you didn't know what's going on. You had no idea what to expect, and until this fucking cutscene. So for me, the best one, and you didn't know what's going on in the mansion. You were exploring, finding keys, moving statues, making puzzles. At some point, I remember I was out in a garden and I came up, and in a corridor, out of nowhere, some zombie dogs burst through the windows and scared the crap out of me. So for me, the most iconic one was the Resident Evil 1 because you didn't know what to expect. You had no fucking idea. It changed the whole horror gaming industry as you knew it, and it was because it was amazing. I really like the second one and the third one. For me, the third one, the most iconic thing in the third one was when you found Nemesis and he said stars, and he was chasing you. So the fourth one, though. So the first one in the mansion, the second one, and the third one was the second one and the third one was very similar because they were all in the Raccoon City with the police, the police station, and you were going through the Raccoon City because they were very similar. So Resident Evil 1, Resident Evil 2, and Resident Evil 3 was in the same concept. I mean, not like because it was zombie and stuff. All of them has to do with zombies and the T-virus. Like it was very look-alike, right? The fourth one was a whole different kind of thing. I played that in PS2. And I think that came out when I don't remember. But it was very nice. I really liked it. But I said, okay, this is different. This is not how the classic Resident Evil looks like, right? Then I played the fifth one. The fifth one had a co-op. You were able to split the screen and play with another player. We played 6-1, and when there were other games a lot, right? Project, there were a lot of games in PS2. Project, Zero, and many Resident Evil games. When we streamed the seventh one, and actually the seventh one was the first stream that we made. The seventh one was the first that we made. I didn't sync. When we streamed that, I said, what the fuck is that? This has nothing to do with all the Resident Evil games that I have played so far. Because I said it's very nice, but this is not Resident Evil, it's something different. Now we're playing The Village, which also is something different. I mean, yeah, it's Resident Evil, but they don't look like Resident Evil, right? They are completely different. So that's why for me Resident Evil and Silent Hill are the best, and Fatal Frame are the best horror games ever in the horror gaming industry, and are one of my favorite ones.